Oke, masih dalam tembang manis yang ada satu tembang ucu kembali. Satu tembang pendatang. Anak Duo Kok buat kita. Ya, baik, kembali bersama MC. Eh, lah mulai longang. Ya baik, terima kasih buat Ulan Guera. Jadi, kamasan balalu, tembang-tembang nan doa cu, mangantau jauah, anak duo ko. Ado nak balagu yang bujang-bujang situ? Hah? Acu Salmi, ndak amuah doh. Ha, ninyo. Sakik ungan dan ninyo. Dari tadi mimbau leh. Iyo, Acu Salmi. Ha, kan? Nampak abang? Awi ninyo. Memang dari tadi tu awi leh, dari siang tadi leh, Cu. Acu Salmi, yo. Nah, Ocu mintak deh, Ocu tu lah nyo yang nyabuik jako nyo. Capek, Co. Cu. Jan malu-malu dek acara awak ko nyo mah. Pek. Lagu apo? Lagu DJ. Eh, awak kacik nanik bang lah, tantu lah DJ, DJ kalian. Eh, pandai-pandai lo di DJ. Eh, seperti DJ tu. Oh iyo. Eh, DJ urang DJ awak. Eh, kocik-kocik lah tantu DJ dek. La ilaha illallah, subhanallah. Anak sepo lah kau. Jan lah gilo-gilo, cano-cano ko lah juo. Yang sehat-sehat ajo lah. Yang sehat tido juo. Lero neng awak. Apolagi yang gilo cano ko tu yo, cuy. Hau. Amdiang. Ya, sebelum kita tampil kembali, kartu permintaan dari ya, tuan rumah kita atau para pengunjung yang hadir, yang masih kami coba, ya, bersama Pusako Tuo dalam tembang Rizal Acu, ya. Tatulak. Ya, nampaknya tidak ada acara inti dari Sang Raja Saratu kita. Mungkin ini cuma hiburan, ya, buat keluarga besar yang mungkin lagi istirahat, udah capek siang tadi bekerja. Ya, baik, semasa kami coba, ya, bersama Pusako Tuo, calon kolaborasi, dari vokal terbaiknya, Rizal Ocu, Tatulak. Ya, di sini juga tidak lupa kami himbaukan buat yang hadir, yang ingin mengadakan pesta apapun, ini bukan calon kolaborasi aja, organ tunggal ada juga, gambus, oh ye. Neo Metro. Oh, kalau Cilempong, Pusako Tuo, ye. Oh. Ya, baik, satu masa kami coba, ada bukannya Rizal Ocu, Tatulak. Hey! Rizal Ocu Tatulak. Ado namo lagu, Pak? Siapo? Ah, Pak Haji. Ati, ha. Lai cano tu, Tio.